Meic guayna ta thuanc riu e. Jakob 5 tuang 16 khou kumna hy e: Nangniw tuang khuay khat khat khou kalauhna, khat khat khang huayney kari o. Khuay kalauhmei hei rui lungning rilou bammei sumei zam ta swn thanlou e. Nangniw tuang khuay khat khat khou kalauh kari o, kumna khat khat khang huayney kari o. Kum pwkhou nangniw kai dat puni. Khuay kalauhmei rui aniu ta bangclou bammei purit khou rui tiduaklou e. Kumna lwmmei nunc le Ravguangc khou aniu lung laanc patna huayney ngam e. Khuay kalauhmei rui kai datmei tinailou e. Jakob rui aniu ta rilou makna ndauh patmei panty khou lungh khang kabai e. Ravguangc le aniu rui diangmei nunc kakhou, aniu tuang suaimei khatni sumei tei kalauh khang e. Mi purit hei aniu rana phungh khang hamh e. Khuay kalauhmei hei aniu khang Ravguangc kaipat re. Ravguangc rui aniu lung swn than khang khatni aniu ta tiduak khang mi kaipat hei sinsw e. Mi latsiam rui meic guayna ta ringhpouc daeng sai tuaklou diu o. Thuanc ku the.